Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho. Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 7, a neu 6, 12 pan 14 ciang. A siangtho nate ui na pia kei un. Vokte mai-ah na suang manphate uh pai kei un. Tua bangin na hih uh leh vokte in tuate tuancil ngawp ding uh a, kihei-in note hong pet ding uh hi. Midangte in na tung uhah hong bawl ding na deih bangun midangte tungah na bawl un. Hih in thukham le kamsangte thucin ahi hi. Kongkawcik panin lut un. Siatna a tun kongpi tanzau-in lian ahih manin mi tampi in zui-in a lut uh hi. Bang hang hiam cih leh nuntak tawntungna hong tunpih kongpi kawcik a, lampi haksa ahih manin tua lampi a mu mi tawm hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 7, a neu 6, 12 pan 14 sung ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh nungzuipite kiangah Pasian thu tangkona ah khatvei ciangin hong sang nuam vet lo zong om thei ding a, ahi hangin a tawh huntak ciangin eite in ah i hunte beisak loin, eite in ah zong lungkia tuan loin, heng zong heh tuan loin ah i sep ding, i bawl ding, i tangko dingte i sep veve ding tuni thugentehna in hong gen hi. Bang hiam cih leh Mate lian 7 a neu 6na ah, note in a siangtho nate uite na pia kei un. Na manphate zong vokte mai-ah na koih kei un, ci-in ah ui le vok tawh na genteh hi. Nidang lai-in ah hih ui le vokte pen Jew minamte ngeina ah amaute in ah bangmah thei lo ahih manin, amaute mai-ah na manpha pipi piak hangin amaute in tuate ne-in, a nek theih loh tak ciangin ah amaute in tuancil gawp mangin, tua tak ciangin ah a piate zong amaute in ah siatna bawl thei, nang pet thei hi, na ci hi. Tua mah bangin ah ei Khristian nuntakna sungah zong Pasian thu tangkona ah hih a siangtho Pasian thu le late thei napi-in ah a sang nuam lote zong pawlkhatte om ding a, a thuman thutang thei napi-in ah a nial veve pawlkhatte zong om ding hi. Tuate om tak ciangin Topa Jesu in ah hih bangin ah a siangtho nate, Pasian tawh kisai, vantung gam tawh kisai na manphate amaute tawh hun bei loin, eite in tua pan na paikhia in, ei mai sep ding bawl ding a dang munte ah i pai-in Pasian thu tangko ding hong deihsakna ahi hi. Tua mah ei Khristian nuntakna sungah zong khatvei ciangin ah hih mite in ah limlang tawh kigenteh in ah, limlang nuntakna, nang na nuih leh kei ka nui ding hi, nang na heh leh kei ka heh ding hi, nang na hoih leh kei zong ka hoih ding hi, cih lungsimte om thei hi. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, midangte in ah nang tung bawl ding na deih mah bangin nang zong midangte tungah na bawl in, ci-in ah thuvaikhakna na nei hi. Hih in Khristian nuntakna sungah eite in ah thukhunte le kamsangte thucin a thupi penpen, thukhun manpha ahi hi. Ei Khristian nuntakna sungah khatvei ciangin eite in ah gamtatna kampaunate, mite tawh kizopnate ah, eite in ah mite tungah khatvei ciangin i ut bangbangin i gen thei, i bawl kha thei zel a. Ahi hangin tua mah bangin eite tungah hong kigen kik tak ciang, kibawl kik tak ciangin eite in ah thuak lahnate i om thei zel hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah midangte tungah nang in amaute tungah, amau in nang tung bawl ding na deih mah bangin nang zong midangte tungah na bawl masa in, na ci hi. Hih Khristian nuntakna sungah ei thuzuite nuntakna sungah zongin ah leitung nungta lai hi manin ah, ei mai nuntakna sungah eite in ah khat le khat kizahtaknate, khat le khat kipanpihnate i neih ding thupi mahmah hi. Topa Jesu mahmah in Keimah in note kong it mah bangin note zong khalkhat na ki-it un a cih mah bangin ah, ei Khristian nuntakna sungah eite in ah khalkhat itna, kithudonna, kipanpihna, kizahtaknate i neih nak leh midangte zong eite tungah hong nei kik ding cih i kamsangte thugengen le thukhun thukham khempeuhte i a deihna khiatna bulpi na hih khalkhat kizopna ah kizahtakna, kitelsiamna, ki-itnate neih ding a thupi penpen hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah i nuntak zia dan ding, gamtat zia dan ding, midangte in ei tungah hong bawl ding i deih mah bangin en zong midangte tungah i bawl masak ding, i bawl ding tuni Topa in eite hong hanthawn a hong sam hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna cih pen lampi nam nih na om hi. Tuni Topa Jesu in ah tawntung nuntakna lampi hong tonpih kongpi pen kawcik hi. Kongkawcik panin ah na pai un, na tawn un, na lut un ci-in ah Topa in tuni hong sam hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah tu-in ah kongkawcik le konglianpi nam nih om hi. Kongkawcik i gen ma-in konglianpi in ah bang hiam cih leh mi tampite in tawnin a tawpna kha nuntakna siatna hong tonpih hi na ci hi. Kongkawcik a lian le a cik, a neu bang hangin ah hih bang nih om hiam cih tak ciangin ah konglianpi ah mite in tua tak ciangin tua lai munah thukhunte om lo a, sikan cihte om lo a, amah ut bangbang gamtatna, kampauna, Khristian nuntakna sungah Lai Siangtho tawh kituakin a nuntaknate zongin Lai Siangtho tawh bulphuh ta se mah leh Lai Siangtho i khiatna a deihnate sangin amau i teldan, amau i muhdan tawh nungta in a nopsa Khristian pawlkhatte om thei hi. Tuate in ah konglianpi tawnin kongkawcikte nusia in om tawh kibang hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah kongkawcik cih pen nuntak tawntungna lampi hong tonpih a, tua lai munah kiniamkhiatna lungsimte kisam a, pumpi kidekna nuntak ziate kisam a, khalkhat kipanpihna kidotna ei angsung bek hi loin mite phattuam nading, mite hoih nadingin ah eite in ah gamtatnate tuate in ah kongkawcik bangin ah hamsa ahih manin Topa Jesu mahmah in zong tuni tua kongkawcik lut ding hamsa ahih manin a mu mi tawm hi na ci hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah eimah i deih banga, ei ut banga, eimah i lungsim ngaihsut banga gamtatnate sangin ah kongkawcik ahi kiniamkhiatna, pumpi kidekna, khalkhat ki-itna, kingaihna, i thudotnate, angsung pilna sangin mite phattuam nading tampi a sem thei, a ngaihsun thei, a bawl thei, a nuntak theihte i suah ding pen thupi hi. Tua in ah kongkawcik hi a, tua kongkawcik in ah nuntak tawntungna hong tonpih kong ahi hi cihnate tuni Topa in eite hong theisak hi. Tua ahih manin ah ei Khristian nuntakna sungah Topa Jesu mah in keimah in lampi ka hi hi a cih mah bangin tua lampi tungah Topa Jesu mahmah in zong thumanna, a Pa deihna bang gamta in ama nuntakna sungah pumpi kidekna ahi, pumpi piakkhiatna ahi, ama nuntakna, ama mawhna lopi in ah singlamteh tungah ei a dingin ah hong sihnate i et tak ciang hih pen kongkawcik Topa Jesu mahmah in tawnin eite in zong eima nuntakna sungah hih bangin ah Topa deihna banga Topa Pasian tanu tapa eite in ah picing taka eite nuntak theih nading hih kongkawcik ahi a hamsa lampi, hamsa cih hangin ah a piang thei lo lampi hi lo a, Topa Jesu mahmah in ah tawn khin ahih manin tua kongpi ah, kongkawcik kongpi ah eite in ah kiniamkhiatnate, khalkhat ki-itna, kilemna, kithuahnate ahi zongin pumpi kideknate, thungetnate tawh eite in ah i tot den ding, i kalsuan den ding tuni Topa in eite hong zawn hi. Tua ahih manin ah hih a manpha a siangtho ahi Khristian nuntakna sungah eite in ah utna, leitung ngeina bangin, eite ut bangbangin nuntakna sangin Topa Jesu hong zol ahi kongkawcik sungah eite in ah tawnin tua kongkawcik i totna ah hih lei i tot sungin hahkat laitakin hamsa gim kisa hi hangin ah a tawpna tak ciangin nuntak tawntungna hong tonpih ding kong ahihnate eite in ah i lungsim sungah phawkin eima Khristian nuntaknate eite in ah mite mai-ah zongin ah eima mah in i omna munmun ah cimtak loin Topa deihna bangin a gamta zo tanu tapate i suah nang i biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tuipial sunga mi tampite tuang lam tunga khaici kivawh bang hi. Sianmang sin thu tui bang dawn lo, lungdamna thu nial lai uh hi. Upna gilo mi tampite lumsuang tunga khaici kivawh bang hi. Lungkham hamsat ni hong tun ciang upna kip lo lungkia uh hi. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ve ni. Gamtat siatna sung om mite linggui laka khaici kivawh bang hi. Sinlung siatnan ling bang tuamin leitung thu tawh sun ni tumta. Topa deihna a zui mite lei hoihna ah khaici kivawh bang hi. Sianmang sin thu pai bang pomin hong siam sianmang lungkimsak uh hi. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ve ni. Tuang lam tunga, lumsuang tunga, linggui laka khaici kivawh na hi zong, khaici vawh pan nang hong deih hi. Gah tampi gah ding hong siam hen. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ve ni. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ve ni. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Zomi Tedim Tongluan a za ngai nu le pa, u le naute aw, innkuan nuntakzia cih thulupi nuai-ah nu le pa le tate nuntakzia cih thulu neu khat tawh keimah John Kap in kong tangko ding hi. Joshua a khan lian 24 a neu 15na sungah Joshua in, note in kua na sem ding na hi uh hiam? Kei le ka innkuanpihte ahih leh Topa na mah ka sem ding uh hi, ci-in ah kician takin ama i khensatnate hong pulak hi. Joshua innkuan bangin innkuan in Pasian na i sepzawh nangin i hanciam ding hi. Tuni Late Lai Siangtho a lian 128, 1 pan 4na sung i kikum nuam hi. Hih Late 128na sung pen innkuan thupha ahih manin innkuan la hi deuh hi ci hi. Judah mite in Jerusalem biakinnpi ah Paisan pawi a sim uh ciangin a innkuan a innkuan un hih Lai Siangtho tang pen la-in sa uh hi. Salan a lian 128 a neu 1na ah bang ci hiam cih leh, Topa zahtakna in ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah ahi hi, na ci hi. Ei mihingte i ngaihsutna ah thupha i cih pen hauhna, liatna, minthanna i ci pah hi. Lai Siangtho sungah thupha taktak pen bangci bangin ah na gen hiam cih leh, Topa zahtak a ama thu zuihna pen thupha lian pen in na gen hi. Topa zahtak lo a hauhna, liatna, minthanna pen bangmah hi lo a, sauvei kimang lo hi. Peter masa lian 1 a neu 24na sungah mihingte lo tawh kibang a, a minthannate lopa paak tawh kibang hi, ci lel hi. Topa zahtakte in a thu zui a, a thu zui mite mi nuamsa ahi hi. Late lian 34 a neu 11na sungah, tate aw, hong pai unla, hong ngai un, Topa zahtakna kong hilh ding hi, na ci hi. Late lian 128 a neu 2na sung en suk leuleu le hangin ah, na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi, na ci hi. I neu lai-in sep lo a an nek, lupsa khawngah an nek cih i ut deuh a, i gol ciangin sep a an nek, cidam a an nek nuam zaw hi. Tua banah eimau i sep thaman tawh i nek in ah nuam zaw kan lai hi. Tonzang innpipa in ah bang na ci hiam cih leh, mi thawh ma a ka septe mi nek ma-in ka ne a, mi thawh khit a ka septe mi nek khit teh ka ne hi, na ci hi. Cidam taka ei sepna thaman i nek kik pen thupha taktak ahi hi. Salan a lian 128 a neu 3na ah, nangmah inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggah gui tawh kibang ding a, na sabuai kim ah na tate olive no dawng hilhelh tawh kibang ding hi, na ci hi. Suan le khak, tu le ta neih pen thupha hi a, i neih sunsun tate milian mipil suahna zong thupha hi zaw lai hi. Ta tampi neih pen lenggah gui tawh genteh a, tate pen olive no dawng hilhelh tawh genteh hi. Hih in khiatna tampi tak nei hi. Lenggah gui pen suan leng hing baih napi a gah ding hamsa mahmah hi. Tua lenggui a gah nangin tau kibawlsak a, tau i bawl kei nak leh sau zeza lelin ah, zamzam lelin gah mel lo hi. Leilakah lenggah zamin gah a gah na mu ngei kei ding hi. Tau i bawl ciang bekin hih lenggah a gah nuam ahi hi. Ei nu le pate in zong ta tampi neih Pasian thupha mah hi a, ahi zongin ta tampi neih a, silh le ten, nek le dawn, guan zo lo, vak zo lo, pilna siamna guat zawh loh pen tate hehpih huai mahmah hi. Lenggah gui a hin ding bek thupi loin a gah ding thupi a, ta neih bek thupi loin pilna siamna tawh gahsak zawh ding thupi mahmah hi. Tua a gah nangun nu le paten tau nam tampi lamsak dawhsak ding a thupi mahmah, a kisam mahmah ahi hi. Pilna tau ahi zongin, Pasian tau, hauhna tau, dikna tau, kiniamkhiatna tau ahi zongin, siamna tau a tuamtuamte dawhsak ding kisam hi. Olive a cih ciangin thupha a cihnopna ahi a, i pawlpi in tanluan thau i ci a, thupha piakna, thupha sanna in i nei hi. Tuisawpna ahi zongin, Christmas hanthotna ahi zongin ah, phung i suahna le cinate sathau siangtho nuhnate ah hih thupha sanna in i nei hi. Nidang lai-in olive tanluan thau pen mei in na vakin, zatui in zong na na zang uh hi. I pawlpi in tua sangin a manpha zaw pek in ah, kha nuntakna a thahat theih nadingin i zang zaw kan lai hi. Hih Lai Siangtho sungah olive thau i cih pen natna a damsak zatui, i ci pumpi kizutna, meima damsakna, kimekna zatui in zong kizang hi. A gimnam mahmah zong namtui mahmah a, hoih mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in tanu tapate in olive dawng no hilhelh tawh a kibang i hi a, i nu i pate adingin damna zatui i hih ding thupi mahmah hi. Nu le pa adingin damna zatui i hi hiam? A natna uh a tamsak zaw i hi hiam cih kisittel ding hi hang. Tua ahih manin tanu tapate in nu le pate adingin olive dawng hilhelh dinmun i suah zawh tek nadingin hanciam ding kisam mahmah hi. Late lian 128 a neu 4na sungah, en un, Topa a zahtak mite tua bangin thupha kipia ding hi, na ci hi. Hih leitung Pasian ahi i nu le i pate zahtak a, amau deihna bangin i nuntakna in i biak Topa deihna hi a, i mailam nuntakna sungah thupha tampi i san nading ahi hi. Tua hi a, nu le pa pawi i bawlna hangin Topa zahtakin nu le pa it a i nuntak zawh nadingin mailam i mimal kim ciatin i hanciam ding kisam mahmah hi. Tua hileh dena Lai Siangtho i bullet ahi Joshua Lai Siangtho sunga Joshua te innkuan bangin Topa deihna bangin Topa na i sem dinga, Topan thupha hong pia-in innkuan sungah lungnopna, khamuanna, ki-itna, kilemna le pilna siamnate hong phungvuh ding hi. RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai nu le pa, u le naute aw, innkuan nuntak zia sungah nu le pa le tate nuntak zia cih thulu neu khat tawh i kihanthotna hangin innkuan sungah Topa a zahtak innkuante le innkuan in Topa na a semte i hih zawh tek nangin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na bawl lamdangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Lungsim tamkhamte, lamet nei lote hon dingin hong pai hi, Jesu hong pai hi. Sanggam aw tunin upna tawh zuan le i mawhna teng hong maisak in, i liammate hong damsak ding hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na bawl lamdangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Huh ding nei lote, panpih nei lote, vangik pua a gim mite damsak ding hong pai. Mittaw khelbaite khuavak mu zo hi. Kha thanemte kha an vak hi. Dam lo mite damna ngah zo hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na bawl lamdangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in a thanem ka tha hong khauhsak in. Ka lungmuanna na hi, ka belh suangpi na hi. Na itna, hehpihna lamdang in lian e. Liangvai gentheite, bukim lote nangawn, itna damtui bang na luanta, tualniam mite damsang Topa na hi. Hong damsak in Topa ka natna, hong musak in na bawl lamdangte, hong siangsak in Topa ka nunna, hong hatsak in. RVA Tedim tongluan a za a ngai u le naute, cidamna cih thulu nuai panin ah viptepna i lauhuaina thu tawmkhat ong gen ning. Tuhun khangnote lakah viptepna pen a kizang mahmah khat hi a, viptep leng kilawm zaw deuh, style zaw cih khatin kigen uh a, khangnote bek hi loin sang naupangte sungah zong lang mahmah hi. Kum cing nai lo, tan 4 tan 5 gualte pawl in zong zang sim thei uh hi. Zazial, cigarette a tep hi lo aih teh, bangmah ci kenteh, a khu bek kidik hi, ka te a pa loin cancer piang zo kenteh ci uh a, lungnuam tak le kihoihsak theihna peuhin kitep hi. Doctor-te khat in a genna ah, hih a tunga ngaihsutna pen a lang bek man a, a lang pen cidam nading hong susia ding a lauhuai hi ci hi. A kitel zaw dingin ah hong genkhia ning. Khatna, vip a khu i cih pen tuikhu hi lo hi. Mi a tamzaw upmawh pen vip set sunga a tui pen lumsak leng tuikhu bangin a khu hong paikhia hi cih kimu hi. Khial hi. A pusuak khiat pen aerosol a kici dadu vuite hi. Tua sungah bangteng kihel hiam cihleh nicotine a cih zatep sunga a kisuai thei dat khat kihel hi ci hi. Vip pawlkhatte ah zatep bung khat ai phial bang nicotine dat kihel hi. Volatile organic compounds a kici a khu paibaih organic dat kigawm heavy metals kuai pen sasak leng nickel, tamphiu, datkhete a khu sungah kihel a, a tuap sungah tung hi. A namtui theihtheih nadinga a kihel ahi dadu nek theih vante ah a kihel teh a nawngkai loh hang tuapin a hupkhak teh lauhuai mahmah hi. Nihna, i tuap bang danin hong susia hiam? Vip a tepte tuap pen buaina nam nih om hi. A namtuisak ahi diacetyl dat hangin a tuap sunga a huihpaina neute bawkin a neusak hi. Huihpainate kisiasak suak thei hi. Tua danin kisiasuak le zatui zaha tawh kibawl thei nawn lo hi. Tuate pen vip hangin nasiatakin a tuap a bawk hi. Gim ding, a awm nading, huih dik hamsa ding cihte thakhat thu in i thuak thei a, i nuntakna zong beilawh thei hi. Thumna, i khuak khantoh nading zong susia thei hi. Mi khat i khuak pen kum 20 le kum 5 ciang dong khangto thei lai hi. Vip sunga a kihel nicotine pen khangnote i khuak cell-te kizopnate nawngkaisak hi. Ciapteh theihnate kiamsak hi. Lunglut takin nasem thei lo, sintawm hehbaihin lungsim dai lo a, lunghimawh takin omsak thei hi. A lina, zatepna khawl nading vip tep kul hiam? Zatep pen mei tawh i hal hangin kataya tawh gu a kihel a khu 7000 val pusuak khia hi. Vip tepna in zatep sang bel a khauh loh a cih bel hi mah hi. Tawm lauhuai lo cihna bek hi. Ahi hang a buaina khatah zatep kidop manin vip zangin a nihin zangkhawm kha thei hi. Tua pen cidam nading a zah nih bangin lauhuaisak mahmah hi. Hih vip tepna tawh kisai theihhuai thute hih zah ci phot ni. Ka lungdam. Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen.